Koma zikumvetsa chisoni nthawi zambiri, mbiri zakenso zomakhudzaso ife anthu achalichi, anthu azipembedzo, nthawi zina zomakhudza akuluakulu ofunika kuzindikira zinthu. Atsikana sakusamalidwa, azimayi sakusamalidwa, nkhanza sizikusiyayi. Mpofunika kuti tisamale kuti ife tikhalenso opereka chitsanzo chabwino. Ngakhale nkhani zakubazi ndi katangale zisamatchuke pakati pa ife anthu opembedza, chifukwa ifeyo ndi anu ake chikhalidwe choyenereracho. Ndiye ngakhale tikulangizana, dziko tilangize motere, boma tililangize chotere, tiye tionetsetse kuti ufulu wonse ndi udindo wonse ngwa ife tonse. Koma ndikulonjezani moona mtima, nkhani za misonkhozi tionetsetse pakhale consistency komanso pakhale uniformity, kuti aliyense azioneka ngati udindo wonse ngwa ife tonse zake, koma kuti akakhala malamulo azikhala ogwira ntchito kwa aliyenseyo. Zinazi nzofunika tiziunikenso. Inetu ndine mmodzi wa inuyo. Inenso ndafunapo tsiku lina poloti yoti mmangepo chalichi. Inenso tsiku linake ndamangapo nyumba yoti ndimafuna ST14 uja nizisayinira kuti tigule zinthu zotchipa kuti zimangike bwino. Zimenezi nzofunika tizionekenso, tiziunikenso kuti tonse tizithandizana. Izi zomanena kuti yayi, pakuti ng'ombe yake yawonda kwambiri, msapitirize kukama mkaka. Okondedwa, titasiya tikubaku, titasiya zinthu zone kuti anthu ochepa azipindula kwambiri, ndalama m'Malawi muno zilimo. Dziko lino lopata, dziko lino likhoza kutukuka koposa. In fact, dziko lino liposanso Rwanda. Koma zonsezi nzofunika kuti tisamalire bwinobwino, tiziyendetse bwinobwino. Ndiye tiuchita zimenezo akambapo monga muchati malankhulira, draining the swamp, clearing the rubble, doing stuff zoti zitithandizire. Mpofunika kuti tiyang'ane bwinobwino zonsezi tikamapita chamtsogolo. Koma ndifuna kukutsimikizirani, musaleke kundilankhula, musaleke kundipembedzera, musaleke kundilangiza. Khalani olimba mtima monga muchitiramu. Tiye tonse tigwirane manja. Dziko lino la tonse, ndipo udindo wakuti litukuke ukhalenso pamtu pa tonse. Ndipo tereku msayiwale zija za maloni zija. Ngasifeso abusa, kodi mutitani ife? Nanga anthu achipembedzo mutitani? Azimayi akuvutika, ena ma widows akuzunzika, kodi tichite bwanji? Izi nzofunika kuti tiye tikhale pansi. Alipo wena pakati pathupa, chifukwa tisamangoganizatu kuti munthu ukakhala mtsogoleri wa chipembedzo sudziwa chilichonse. Apa pali nzeru, apa apa pali kuzindikira bwino ndi ukatswiri wakuti mukuyendetsa zinthu moyenerera. Tiye tithandizane, tiye tithandizane, chifukwa chokhala ndi mtima wakuti nanga timati chani kodi, subsistence living, kungoti likaomba otheratu, hand to mouth. Chifukwa cha zambiri zoterezi zimapangitsa kuti angakhale nthawi yoti ukhale pansi uzilemba ni business plan yomwe ulibe, chifukwa choti wanaulira ofunika ukafunefune kaja kanapezeka kaja ukaguliretu kachakudya ka tsiku limenelo. Koma tikhoza kuthandizana nkuphunzitsana bwinobwino, chifukwa tikalola kuti financial literacy, business literacy zipitilire, anthu ngakhale mtapatsa ndalama za nkhaninkhani m'manjamu sadziwa mmene angasamalire. Wenawo akhoza kungomwera mowa mmawamo, sabata lisanathe ndalama zija zathanso. Tikachita zachisawawa ndiye kuti sitili kuthandizana kuti zinthu ziyende mwadongosolo. Inuyo mutithandize. Pakati pathunso pali anthu odziwa, vana wathu ena waja ni ana odziwa. Tiye tiwapemphe atithandize. Komanso tiye tilumikizane pena ndi pena. Ngati kukhala pawekha sungati, chifukwa mumodzi muli mphamvu zimene zijane nazi. Koma tisasiye kuchezerana, tisasiye ngakhale pamene takangana kulankhulana moona mtima. Tatiye tikhale pansi, tiye tikhale pansi kuti kodi apa tiyendetse bwanji, izi tichite mwa mtundu wanji? Tikatero tikhala dziko lakuti peaceful coexistence ija silizingotchula ngati Chingerezi chomveka bwino mkamwamo ayi. Tizichita kuti tiulankhulana moona mtima. pansipa, kuti wana wathu atengere chitsanzo kwa ife amene tili atsogoleri, kuti nkotheka ngakhale mtasemphana Chichewa kukhala pansi nkuvana mtsogolo tiyenda chotani. Ndimati ndinene chotero to abusa, pepani. Congratulations, nangomvanso kuti inu mwasankhidwa posachedwa apa kukhala wamkulu wa Synod of Livingstonia. Nanga si tithokozenso ati tiyamike Ambuye chifukwa cha ntchito yake imene muli nayo. Koma amene tikupemphererana wina ndi mnzake, tiyeni tonse tichite bwino pamaso pa iye amene tsiku lina tidzayenera kuyankhapo za moyo wathu ndi utumiki umene adatipatsa. Zikomo kwambiri. Umenewu unali msonkhano umene mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera anakumana ndi atsogoleri a mipingo mchigawo chakumpoto.